Lai thanngnai election wo YTF ni member Hiren Kumar Jamatia no police case khe yagmo, are khe ba rom yagmo no tui ye tini yo pho phiouh ya khongmo ni baoh ye Killa Bagma ni joto Tipra Motha ni, are khe ba Tipra Motha ni warriors rao bai khe ye road block khelai ye tini yo demand khelai ye tong ou, Hiren Kumar Jamatia no phiouh ye ma ri nai, are hing ye khorang tuisalaimo ni sapap tang kasa ye pai ha, dila dila aro ni lampra boi yo no kaso yagmo ni sapap tang kasa ye pai ha. Akhe brao sa ou, aro wo ni committee houhgra rao joto no sa ye tong ou, aro wo tini yo choba wo ongkhaihnai rao joto no sa ye tong ou, Hiren Kumar Jamatia no phiouh ya jora wo indefinite strike no brao khe ye tongnai, road block no khe ye tongnai, are hing ye kautma brao sakhouhmo no phai di chung srai srai khna ye nai na. Chwng blai khe kha wo tini dukho nang ou, omo hai din sal kaham wo chwng bo lama boddo ba chini Killa Bagma chini constituency ni wngwi chwng boddo khai muchuk ya. Hai phano chwng bo mojburi, jemon chini thangnai koyek din swkang chini Killa BC ni under o, chini kisa oro gotna gote laimani joto nirok si bai na. Bono twiwi jodi si kuno dino ek tali hat baje ya, duno tali bai hat baje o. Hani bangwi kintu oro jaga o chini FIR no hwnkhe borok rong lai ya, chini borok ni FIR khaima no hwnkhe rong o. Hani bang chwng oro srai srai khe nukjago, oro jara ta police prosason tongnai rok BJP pokho khaiwi borok samung tangwi, borok ni nirapokho khaiwi duno dik diya no bichar khaiwi samung tangmani nangmani, kintu borok hakhe tang ya. Hani bangwi chwng miya phro nukha chini Hiron Kumar Jamatia no kusol khaiwi, bibinno chokranto khaiwi chini Killa ni OC bo chini no rong rokha. Hani bangwi daiti daiti khe chini Hiron Kumar Jamatia chini YTF ni member, bono phiyok ya hwnkhe no chini sara Killa Bagma ni wngwi constituency ni wngwi chwng onidishto kal ba indefinite chwng bon dakhokjak. Hani bangwi chwng tini oro Kabra bazar o bo chwng gathering khailai tongo, road blockade khailai tongo. Je daiti daiti je bono Kiron Kumar no je phiyok maya sa chwng kebo o lama boddo khaimano yakaya, omo hai khe bini chwng sara chini Killa Bagma bono road blockade khaijak tongo. Hani bangwi joto social media nai tongnai ani khajani takhuk bukhuk songno ang ma koiwi, chwng rugi sugi tongha ba kuno panda sokda omo hai khe birthday, omo hai srado, omo hai problem no hwnkhe chwng situation buchiwi no chwng lai rwwi ma rohowo. Hai phano kintu kaha kwrwng khaiwi jara cross khainai borok ni thani ani aswk no koimung tongnai, joto buchilainai. Tini nwng phona khoroksa Hiron Kumar ronjakma o chwng dailai ya hwnkhe khwna nini bwsa o wngnai, nini sak o kwlainai. Hani bangwi chwng joto buchiwi, joto Tiprasa chwng thansa khaiwi chwng jehetu tini ni bon dakhomani, indefinite bon dakhomani no joto social media chini nai tongnai ani takhuk tei bukhuk songno manwi chole laibai bani bagwi ang joto ni thani koimung naro. Hambai. Chwng tini chini takhuk, chini bubagra ni warriors, ya khe Tipra ni warriors, Killa Block Committee YTF ni member o khopjak chini khasuksa Hiron Jamatia, bono illegal babe chaya khlaiwi case bumung tisa kha, kuno dus kwrwi no no, hai phano kwbwi bo tongmani bangwi je case rojakma no gosewi ang kuno khaiya hai hwnwi ni bo gosewi no boni bumung no tisawi salaiwi no bus khlaiwi no court o thangkha, kaisa salenda hai khlai roi kha, kuno dus kwrwi phano kahani babe, kintu hai phano borok bewaini babe khlaiwi bono kusu case o roho kha, abono chwng manai maya ni bangwi, kaham borok hai khai tongjakmano chwng manai maya ni bangwi tini chini Killa Tipra Motha Party, wngya khe YTF, TWF, joto Tiprasa miliwi no chwng tini Killa o strike khainani thangwi tongo ba khaijagwi tongo. Kintu daiti daiti bono phiyok ya hwnkhe chwng teibo choba kotor o lamoknai, kuno tini simi ya, teibo chwng mwthak ya khlaiwi no chwng o chini choba no laiphlaiwi thangnai. Twmani hwnkhe bono daiti daiti no phiyok wani nangnai, kintu aswk bai kuno bono phiyogwi rw ya hwnkhe chwng teibo movement kotor o thangnai, hor choba cholanai, churu Killa simi ya, ADC amchai no twiwi strike khlainai, aswk simi ya, sara Tripura o no strike khlainai, bon khainai, daiti daiti bono phiyok wani nangnai. Aswk no ham. Madam, sagra tini tma ni bagwi road block khaijakha? Puila no hambai nrao media no. Chwng tini phungni ai khe ang kheno chwng tini Khuipulung ni thaio chwng road block khlai tongo. Boni reason wngkha kaisa no chini YTF Hiren Jamatia no belai koino no borok bo belai borok kaha. Bono chini BJP rok ereng ereng khe swnawi roi tongkha. Tei borokni kaisa belai sinima swngsa rajniti hwnwi mano. Tamoni hwnkhe borok belai no je chaya khlai policy khlai kha je case khlai mano je Hiren ni soi kaisa bai no chwng omono pura dismiss khlai pai rwi rwnai hwnwi borok kok samani tongo. Hwnkhe miyani sarigo bono phaiwi soi rw rw phai di hwnwi hwnlaijak. Tei chwng bo hai kheno o kok ni mote ni chwng khe system ni kok nagwi bono soi rw rw ni hwnwi twlangmani court o se waisa bai no narwkjak pai ha tei rohorjak liya. Khe belai borok sini swngsa kaisa chaya chwng bai haya bebohar khaila ha tei chwngno Hiren Jamatia no omo hai khe dala sawi je soi kaisa rw kha hwnkhe phiyok rohornai hwnwi je omo hai khe policy khaiwi narwk paimani omoni birudhe ni chwng tabok bono phiyokani thanglaiwi no chwng kok chablaiwi tabok chwng road block khailaijak. Khe haini bagwi no chwng tabok salsa no road block khailai tongnai hwnwi uansuklai phailaijak ta. Hwnkhe Hiren Jamatia ta bo phiyok jaya khe bono twiwi tma sanai sa? Chwng omo hai kheno chwng yakaya road block khai thangnai hwnwi uansuklaijak. Hwnkhe bwskango nuknai bahai rok wnglainai. Hwnkhe chwng to uansuklaijak je bono je joto din yakaya sak chwngbo road block yakalaiya hwnwi kok chablaijak chwng. Hambai.